Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. Билдәле булуынса, 1798 елда Башкортостанда кантон идаралыгы индерелә. Башкорттар хәрби сословие булып игълан ителеп, ир затынан кулына корал тотарлык 12 яшьтән 50 яшькә тиклемге һәр кеше үзенең аты, киеме, милли форма һәм коралы менән армияла хезмәт итәргә тиеш була. Рус дәүләтенә кушылганда төзелгән килешүгә ярашлы 17-нче буат башыннан ук рус гаскәрләре составында төрле хәрби кампанияларда, атап әйткәндә 1606-1610 елларда поляк баскынчыларына каршы сугышта, 1700-1721 елларда шведтарга каршы төньяк сугышта, 1756-1763 елларда Пруссияга каршы 7 еллык сугышта һәм башка яуларда катнашкан башкорт атлылары өчен хәрби хезмәт ниндәйдер гадәттән тыш бер хәл булмаган. Хуңгарак 1812 елгы Ватан сугышында 28 башкорт полкы данлы яңа юлдары менән Парижга йетеп, Сена елгаһыннан ат эсереп кайтканы һәм адагарак та башкорт атлыларының төрле хәрби походларда катнашканы билдәле. Ошо вакыйгаларга бәйле иҗат ителгән тарихи йырдарыбызның билдәле бер өлеше хәзерге көндәргә килеп итеп, халкыбызның ярмон хазинаһының алтын фондына ингән. Күренекле фольклорчы Салават Галин башкорт халкының йыр поэзияһы дигән китабында әрме хезмәте турында йырдар, әрме хезмәтен үтәүченең кисерешләрен хүрәтләү планында иҗат ителгән дип яза. Башкорт халык иҗады, риваяттар, легендалар томында төзүче Фәнүзә Надиршина, укытучы Әмир Муратов Илайыр районында язып алган әрме йырының тарихы килтерелә. Бер егет өйләнә һәм күп тә үтмәй хезмәткә алына. 2 титтә елдан ашау хезмәт иткәс, һаулыгы нык какшаган, апарук картайган солдатты туган иленә кайтарып ибәрәләр. Авылына караңгы төшкәс кайтып инә, өен табып ала. Күрә, дөньяһы төзек. Бераз күңелендә шик уяна. Тәҙрәнән өй эченә күҙ һала. Бераз олоғайған ҡатыны сарай яҡтыһында йөн иләп ултыра. Эргәһендә һыу һөлөгө кеүек һылыу егет тә бар. Ҡатын егеттең арҡаһынан тупылдатып һөйөп тә ала. Кейәүгә сыҡҡан икән был тип уйлай ир һәм зәһәрләнеп ишекте шар асып өй эченә инә. Йөҙөн һаҡал мыйыҡ баҫҡан ҡартты күргәс, ҡатын бераҙ аптырап ҡала һәм танып иренең ҡосағына ташлана. Егет ҡыйыр-ҡыймаҫ ҡына һалдаттың эргәһенә килә һәм ошо ҡарт минең атайым буламы тип әсәһенән һорай. Һин аны бит яп-йәш егет дип һөйләй торғайның, хәтерләй торғайның. Балам, 20 йыл үҙе бер ғүмер. Атаң әрмегә киткәндә ҡарында ҡалғайның. Ә хәҙер үҙең инде атаң әрмегә киткән саҡтағы йәшен уҙып бараһың, ти әсәһе. Әрме йыры халҡыбыҙҙа иң ҡәҙерләп, иң яратып йырланған йырҙарҙың береһе. Был йырҙы хатта утта һыуҙы кискән ир азаматтары ла тыныс күңел менән тыңлай алмай.
әрме йырында әрмелә йөргән ир-егетләрнең уй кисерештәре сагылһа, Сәңгелдәк йыры әрмәләге ирен зарыгып көткән яшь хатындың хис тойгылары менән хуарылган. Сәңгелдәк йырын 1972 елда Күгәрсен районының Төпсән авылында 72 яшьлек Миңлеямал Сөләйманованан Кәрим Дияров язып алган. Курайсы Сәсән хәзер инде мәрхүм Кәрим Дияров агайның катыны Фәрзән апай Миңлеямал Сөләйманованың бер туган һеңлеһе. Фәрзән апай исән әле. Бездә Сәңгелдәк йырының тарихы язылган язма бар. Уны Фәрзән апай һөйләгәйне. 16-17 буаттарда яшь егеттер армияга алынып, батшага 35 ел хезмәт итә торган булгандар. Алынган сагында халдатка 20 яшь кенә булса, хезмәт иткәндән соңында 55 яшьлек карт халдат булып кайткан улар. Исән һау йөреп, хезмәтен тултырган авылына кайтып килгәстә, уны катыны һәм тугандары тиз генә танымаган. Ул үзе лә тугандарын танымаган. Чөнки халдатка теге сактагы яшь кәләше инде 50-55 яшьлек әби булып, башка тугандары ата-әсәһе картайып беткән була. Ир балаһы туып калса, ул инде күптән атаһы юлынан әрмегә озатылган була. Ошондайдардан бер егет кәләш алып дөнья гына көтә башлаган сагында халдатка алынып әрмегә китә. Турып калган яшь катын кулындагы баланы ничек тәрбияләп үстерергә инде дип бик каты кайгырган. Көндәр һәм төндәр буе йоклай алмай Сәңгелдәктәге баланы бәүетеп яфа сиккән, кайгырган, илап хыктаган. Ана шундай бер вакыт авыр кисерештәргә тарып, балаһын йоклата алмай Сәңгелдәк бәүетеп ултырганда, ул әсенеп, көй сыгарып, түбәндәге йырларны йырлаган. Йокла, янки, сәгем, бәүетәмен, талган гаса, итер беләгем, әлүки, бәлүки, талган гаса, итер беләгем. Бал ярты тарихы менән Күгәрсен районы Төпсән авылында яшәүче 85 яшьлек апайым Миңлемал Сөләйманованы отып алдым. Ул миңа был йыр тураһында тагы ла булай тине. Был йырды ишеткән бер кеше туктап торып кат-кат тыңлаган һәм илап хыктаган. Шуларның береһе бөек татар шагыйре Габдулла Тукай ошо көйгә: "Ишеттем мин кисә берәү йырлай, тап безнеңсә матур милли көй. Әллүки, бәллүки, тап безнеңсә матур милли көй" дип шигырь язган. Тукай сүзләре менән был көй хәзерге көндә Әллүки исеме менән татар халкында ла таралган. Башкортстан телевидениеһының фондында Сәңгелдәк йырының Фәрзәнә апай башкаруында язылган язмаһы бар. Бүген дә Башкортстанның төрле төбәкләрендә Сәңгелдәк йырын яратып йырлайдар.
бәллуги кулдарынай алып икерді. Халкыбызда әрме хезмәтенә бәйле йырдар киң таралган булган. Мәсәлән, миңа 1978 елда Баймак районының Таулыкай авылында Хикәнгә ятып килгән Курайсы, Яраусы Хөсәин Салихов Улатай менән әңгәмәләшергә насип булгайны. Бөек ватан һугышында каты яраланып, контузияланып кайткан Хөсәин Улатай бик насар иштәйне. Кызганычка каршы Курайда уйнай алманы, ярлай да алманы. Улым, дворец көйін біләһеңме? Дип сораны. Мин әйтәм, белмәйм. Бер солдат батша һарайында каравылда торганда, ата-сәһен, илен һагынып, уйланып, онытылып китеп, йырлап ебәргән. Җавапка тарттыргандар, сак имен калган. Яран йырлай торгайным. Хәзер ни колак ишетмәгәс, бүре кеүек олы бултырудан ни файда дигәйне Хөсәин Улатай. Башкорт халык иҗады Ярдар томының беренче китабына төдүсеһе Салават Галин ингән әрме йырының Гата Сөлейманов язып алган вариантының һәм шулай ук Акмырда Хары карт ярдарының тарихтары Дворец көйнең тарихына охшаш. Кызганычка каршы Дворец көйнең көйелә, хүделә Хөсәин Улатай менән китте. 1912 елгы ватан һугышына бәйле йырдар арасында икенче әрме дигән йыр бар. Тарихы, хүзләре безнең көндәргә килеп иткән. Әмма кызганычка каршы көйен белмәйбез. Дәүләт эшмәкәре, язучы, яраусы, хәзер инде мәрхүм Рамазан Өметбаев агай, әле без бәләкәй сакта икенче әрме йырын ярлай торганнар дип сөйләр иде. Әрме йырының әле һезгә тәкъдим ителәсәк вариантын борынгы әрме дип тә, ялан яркәй дип тә йырлайдар. Baka
Уел халкыбызда кең таралган, иң яратып йырланган йырларның береһе. Көйін оқшатып, башка һүҙҙәрҙә ҡушып йырлау сәбәпле уның төрлө варианттары осрай. Әлбиттә, йырҙың йыртығы юҡ. Был һүҙҙәр менән йырлау дөрөҫ түгел тип тыйыу килешмәгән кеүек тә. Әммә шуныһы, Уел йылғаһы буйында. Был йылға хәҙерге Ҡаҙағстан дәүләтенең биләмәләрендә ага линия, ягъни сик хеҙмәтен үтәгән башҡорт һалдаттары сығарған йыр. Борондан йыраусыларҙың йырҙа йырлау алдынан тарихын бәян итеүе юҡҡа булмаған шул. Тарихын белеп йырлаган осраҡта йырҙың мәғәнәһе, йөкмәткеһе һаҡлана. Ҡурай сылар ҡурай һисуя намай башҡорт ҡурай ҙары булмау. Егет тағына кеше ламай Хәрби поход йырҙары үҙҙәренең идея тематик йөкмәткеһе менән линия хеҙмәте йырҙарына бик яҡын, әммә улар геройҙың эске кисерештәрен һүрәтләү менән шикләнмәй. Уларда ниндәйҙер ваҡиғаның, әйтәйек, хәрби походтың бер мәлен хикәйәләү өҫтөнлөк алып тора тип яҙа Салауат Галин. Һыр йыры 1839 йылда Рәсәй батшалығы Хиуа ханлығына ойошторған поход ваҡытында сығарылған. Был походта бик күп башҡорттар һәләк була. Иң аяныслыһы урыҫ батшаһының баҫып алыу яуында, ғәҙел булмаған һуғышта ҡатнашыу була. Рус зыялыһы Крашенинников һыр йырын тыңлағанда, һыр йылғаһы буйында һәләк булған башҡорттарҙың ҡәбере өҫтөндә үҫкән ҡылған шаулауы ишетелә тип яҙған.
хәрби походтарда, юлда, стройда, ат өстендә, курайда уйналган марш-рут, борынгы солдат маршы, хәрби марш, поход көйе, Салковский яки Акмасет, Калмантай, Аллаяр Батыр һәм башка бик күп көйләр безнең көндәргә килеп иткән. Марш вакытында йырда яңгырагандыр әлбәттә. 1978 елда бынан Серик булат элек ул сакта Башкорт дәүләт университетының яшь укытучысы Мөхәммәд Харасовтан бер йыр язып алгайным. Борынгы әрме көйе дигән ул бу йыр турында. Ысынлап та йырды тыңлаганда ул ат өстендә йырланганы аңлашыла. Мөхәммәд Хәдис улы бу йырды бала сагында 50 елларда Биләрит районының Сәрмән авылында агайларыннан ишеткән. Аттары бар атлап яшел үләнде тапап, аттары бар атлап яшел үләнде тапап, ағынғандай қарардай инеме тұрайы қарурман қаплап. Ағынғандай қарардай инеме тұрай қарурман қаплап. 1921-22 елларда Совет Башкортстаны газеты битләрендә күренекле эстон галиме Пент Нурмеконт язып ебәргән хат басылды һәм уга бәйле кызыклы дискуссиялар барды. Худ 19-нчы буат уртаһында Алыс Балтик буе йөрдәрендә хезмәт итеп йөргән башкорт солдаттарының туган илде хагыну тойгыһы белән хугарылган тәрән хагышлы бер ярын Тарту университетының Геворг Дадеханс исемле студентының осраклы рәвештә ишетеп нык тәэсирләнүе, йырның хүзләренең мәгънәһен харашып белүе, көйен отып алуы һәм шул нигездә Цицернак безнеңсә Карлугас йырын иҗат итүе турында һәм бу йырның нигездә кайһы башкорт йыры булу ихтималлыгы турында барды. Цицернак бүгенге көндә әрмән халкының милли гимны дәрәҗәсендәге йыр. Геворг Дадеханс ошо бер йыр менән әрмән халкының тарихына ингән шәхес. Киләһе тапшыруларыбызның берәһендә бу йырга махсус тукталырбыз. Көйе менән дә, йөкмәткеһе менән дә ифрат киң коласлы эскадрон йыры әрме хезмәтенә бәйле классик йырларыбызның береһе. Эскадрон атлы гаскәр берәмеге, яйлы гаскәрнең ротаһына тап килә. Минең шәхсән аңлавымса, эскадрон моң мәгънә киңлеге менән дөнья мәдәнияте комарткылары арасында лайыклы урын биләй торган йырдарыбызның береһе. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, һау булыгыз.